Barang sapa udah di dalam Jesus, pengidup iya udah dilalaika dalam Tuhan. Kitai orang ti pechaya menyadi dalam Kristus, kitai enda kakang ati ngerejaka pengawa Tuhan. Tiap-tiap Kristian ti ngembuan Tuhan dalam pikir enggau dalam ati iya, sida iya semina ka nyamaika ati Tuhan aja. Amen. Ukai kitai ka ngenyamaika ati orang. Betul tang Tuhan diutamakan kitai. Pengawa Tuhan diutamakan kitai ari semua utai. Iya mesti ka dikeduluka kitai lalu baru kitai nemu bekeni kitai ngereja ke utai keka iya enggau pangan kitai, enggau bini kitai, enggau laki kitai, enggau semua orang menyadi kitai, cousin kitai. Orang ke begulai enggau kitai nemu sida iya kitai tu orang ti ngembuan Tuhan di dalam ati nya tadi nyadi aura kitai tu tadi belainan ari orang bukai sida ulih ngasai ke nya. Sida iya enti iya semak kitai sida iya ngasai ke aman dalam ati berasai nyamai begulai enggau nuan ku sida. Amen. Nyadi kitai ti anak Tuhan tu special. Amen. Special. Menyadi dalam Kristus, selamat datai baru, betemu baru kitai. Ngambi kitai ulih ninga ke firman Tuhan baka ke sehari tu. Aku gaga ati laban kitai bela ngembuan Tuhan di dalam pengidup kitai. Terima kasih ngagai viewer tauka iya ke udah subscribe, like tauka share video tu ngagai orang bukai nya pan salah siti kitai ngereja ke pengawa Tuhan laban kitai deka ngerembai ke pengawa Tuhan tu ngambi ke pengawa Tuhan di dunya baka ke di serega nitih ke perintah iya ngagai kitai min. Kerajaan Tuhan udah semak. Nyadi aku ka ngemai kitai baka ke sehari tu ninga ke firman Tuhan aku meh jalai ku Tuhan madah. Aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Jalai pemendar enggau pengidup nya semina di dalam Tuhan aja menyadi dalam Kristus. Amen. Mayuh mensia diatu sida iya semina ka negi ka penemu diri empu aja. Amen. Tauka kitai ngumbai nya tadi selfish mementingkan diri empu aja. Semua utai ngai enda aku aku ngap aku aku magang. Ngai enda ngambi puin kediri empu. Nama reti nya ngai enda mandang kediri empu aku tu nemu ke nya tadi. Tinggi ati enda nemu ngemaruh kediri empu. Tuhan Jesus sigi nemu semua utai kapa tu ka ninggi ka ati. Orang ngembuan tinggi ati nya berasal ari Iblis tauka Sitan. Sitan tinggi ati baka kitai meratika Lucifer tauka iya bisi nama bukai reti nya bisi bahasa bukai reti nya maksud nama iya nya. Tang enggau nya tadi aku madah ka pengawa Lucifer tu sebedau tu pan aku bisi udah madah tang laban iya ka sebaka enggau Tuhan. Amen. Nyadi pansut kesombongan iya nya tadi pansut aaa tinggi ati iya tadi alu pansut. Ulih kitai aaa mereti ke nama utai ke aku tu tadi. Semua utai kena betul tadi laban iya ka sebaka enggau Tuhan. Baka ni iya ka sebaka enggau orang ke ti ngaga iya menyadi dalam Kristus. Tentu orang nya ti nemu agi ari iya baka nya reti iya. Amen. Nyadi kitai enda tau ngembuan tinggi ati, kitai mesti ka ngembuan baruh ati. Tuhan rindu enggau orang baruh ati. Amen. Ngenyenangka ati Tuhan enggau nama enggau ngerejaka pengawa iya nyadi korban ti idup, ti tuchi, ti kudus, ti bebau rengut ngagai Tuhan kitai. Amen. Nyadi baka ku madah tadi kitai mensia tu semina ka ngiga penyenang diri empu aja. Udah nya tadi tu bisi ngembuan utai nyadi utai nya tadi ngubah ati tuwa ngubah runding tuwa. Nyadi ukai Tuhan ngubah tuwa ukai Jesus. Utai ke pemisi tuwa nya ngubah tuwa nya aku madah selalu aku madah. Berhati-hati enggau nama ti kemisi tuwa taja pen nya utai diperingkat Tuhan. Amen. Nyadi ku aku tu ika amat berhati-hati ngambi fokus tua nya tadi enda lari ari Tuhan. Ukai fokus ke ngagai berekat Tuhan ti meri duit, ukai fokus ngagai uhh berekat Tuhan ti meri tuan ne Roh Kudus iya. Ukai. Ngaika lari deh fokus tua nya tadi. Nyu fokus tua nyu ngagai keberkatan iya aja. Salah nya menyadi dalam Kristus. Fokus tua mesti ka di dalam Jesus. Fokus tua mesti ka Tuhan siko aja. Fokus tua mesti ka Jesus enggau Roh Kudus aja. Nadai utai bukai. Kitai nemu lebuh kitai pechaya ngagai iya, semua utai diberi ngagai kitai nitihka semaya iya menyadi. Lebuh iya bejaku utai nya endang sigi amat nyadi. Tua enda ibuh uhh merayu tua enda ibuh nama nya tadi tusah ati nama kini orang ti percaya sekali iya au ka aja titih ke Tuhan enggau iman utai nya sigi dempu iya enggau iman. Amen. Betul tua merayu tua nya tua tu tang enti enti ulih manah agi tua beriman taluk. Semaya Tuhan tetap empu tua. Mereti kitai nya iya iya ke amat ne. Kristian mesti nemu tu. Sida iya mega berambi ulih nyadi dalam Kristus. Amen. Laban sida iya ngumbai diri empu aku tu meh jalai. Jalai nuju nama enti nadai Tuhan? Jalai nuju neraka. Aku tu meh pemendar. Selalu iya kitai tu belaya ka ngiga pemendar diri empu ngambi tu tu dipandang orang uhh. Manah amat. Manah amat petuai nya. Manah amat indai nya. Manah amat bujang nya. Empu udah deh indu dara nya. Nemu enda alai bejaku. Lujak mega tesebut iya tau titih ke nya. Asal orang nya nadai Tuhan ba dalam ati enggau runding iya. Berhati-hati. Enda ngira pemajik, enda enda ngira reta tengkira, enda ngira background dek bekeni gaya, enda ngira pekerjaan uhh kitai tu bekeni gaya nyadi dalam Kristus. Enti nadai Tuhan ba dalam ati enggau pikir tauka ngembuan Tuhan dalam ati enggau pikir nya tua kusung. Amen. Kingat, Jesus ulih ngambi enggau ulih meri. Jesus ulih munuh enggau ngidup. Kingat keh. Agi ingat kitai uhh ba bup Job. Amen. Lebuh meeting ba serega nya tadi dia sitan nya bisi enggau dia menyadi dalam Kristus. Udah nya tadi kini penunga nuan ku iya madah ngagai nya. Baru pulai merati ke orang ba dunya. Bisi kena deh merati ke hamba aku Job ti takut ke aku, ku iya. Udah nya tadi jaku-jaku meh nya pandak cherita. Dini enda nuan merekat enggau semua utai nya telu anggai nuan. Uji buai nuan magang semua utai nya. Nama ku Tuhan au anang nego tubuh Job. Udah nya tadi sekelip mata aja semua utai tupi Job nya tadi dimusnahkan. Nama nya tadi didambi sitan nya magang-magang deh. Betul. Bisi kebuah Tuhan ngeauka peminta sitan nya. Uji perati enggau manah. Udah ngambi semua utai nya tadi anak bini iya mati eh sorry anak iya mati bini iya enda mati. Anak iya mati utai tupi iya mati semua utai nya tadi nyu nadai magang. Nyentuk ke Job nya tadi iya kena penyakit iya. Amen. Udah nya tadi bini iya nya ngasuh Job tu nyumpah Tuhan. Bisi siti utai diperatika aku betul amat saut iya. Saut Job tu deh. Nyadi saut Job tu tadi beketu, Dek nya enda nemu, dek nya bejaku ngapa ko iya madah ngagai bini iya. Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Nama kebuah tukar ringat ngagai Tuhan? Betul? Puji Tuhan. Aku rindu utai disebut Job tadi nya. Nya ke tanda iya Job Job nya uhh tauka Ayub ngembuan ati, ngembuan Tuhan dalam ati, ngembuan Tuhan dalam pikir iya. Amen. Chunto iya dalam bible uhh Ba buku Job nya tadi tauka Ayub nya tadi. Kitai udah meratika tai pengawa ti mesetu nyadi dalam Kristus, kitai udah meratika bekeni ke iya chuntoh-chuntoh iya. Nya enda nyalahka baka ke nama nya bisi orang madah siti cherita, bisi orang madah oh short story. Enti ba aku nya nadai nama-nama. Nama kebuah aku munyi tu. Tuhan ka mandangka pengawa iya ba kitai mensia. Tuhan ka mandang ka mandangka ketuhanan kekuasaan iya ngagai kitai tu sebagai anak iya. Iya kitai tu anak mensia tang ketegal kitai tu beriman ketegal kitai tu tadi mulai kediri empu enda nyalah baka ke kitai tu anak iru iya. Sigi te anak Tuhan. Kitai tu ditempa digaga iya. Iya empu nurun ketegal kasih. Kitai meratika ba John bab 15 enggau ayat 16, Bukan kamu yang memilih aku, aku yang memilih kamu, ku Tuhan madah. Nama tua ka ka tinggi ati, nama tua ka sumbung orang bukai nyadi dalam Kristus. Tua tu mesai nya aja, mesai pasir aja nyadi dalam Kristus. Utai ke ka Tuhan nya besai. Amen. Kitai enda nemu bekeni Tuhan tu bekerja. Iya ke betul iya amat, iya ke bendar iya amat. Taja pan bisi sekeda nya udah ditulis ke dalam buku Bup Kudus, tang semua utai nya enda chukup nyadi dalam Kristus. Tetap tegap dalam pengarap. Amen. Nya alai aram kitai meratika ba Bup John ayat 14 ayat 6. Kingat ke tu. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar, pengidup. Amen. Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Nadai orang ulih ngagai Apai enti enda nengah aku. Ko Jesus madah. Menyadi dalam Kristus aku minta ampun. Dalam Bup Kudus nadai iya madah. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah pastor. Enti enda nengah father. Amen. Enti enda nengah Maria. Enti enda nengah bishop. Enti enda nengah paderi. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah sida tu tadi, pastor, father, maria, bishop, pederi nadai dalam Bup Kudus kecuali Jesus aja. Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku, ku Jesus. Maria nya ukai Jesus. Pastor nya ukai Jesus. Minta ampun. Bishop ukai Jesus. Pederi nya ukai Jesus. Leader-leader ba church ukai Jesus. Amen. Nama kebuah aku berani madah begitu menyadi dalam Kristus? Laban utai nya nadai ba nadai dipadah dalam Bup Kudus. Kingat, nama-nama utai ti enda ti enda dipadah dalam Bup Kudus, anang sekali-kali nguji ngereja pengawa nya. Selain ari firman Tuhan dalam Bup Kudus, utai nya enggi sitan. Mereti kitai? Nya aja. Aaa iya iya opposite okay iya betentangan. Selalu aku madah tu betentangan. Kingat ke ti kitai ka nemu pengawa jai nya bisi ataupun enda tauka aura-aura jai nya nama nya ulih di detect kitai tauka enda. Pastikan kitai mesti ka macha Bup Kudus, kitai mesti ka bepuasa semua ngereja pengawa Tuhan. Ari nya Tuhan tadi uhh semak begulai enggau tuwa. Ari nya aura tuwa tu tadi nemu sitan nemu aura tuwa. Nya meh penyu kitai besampi kitai ngerai ke orang kitai meruan tu sida nya lari magang. Iya nemu aura tua, iya ngelala tua agi ingat kitai, iya ke udah padah aku sebedau tu pasal sitan nya. Sida iya ngelala tua menyadi dalam Kristus. Amen. Tang anang gaga ati ketegal roh nya nitihka nama te ku nuan, ku Tuhan. Gaga ati laban nama? Laban nama nuan udah ditulis ba bup pengidup. Amen. Ngai ketua tinggi ati. Pia nya tadi. Amen. Aku nerang sekali da. Amen. Aku ukai ka ngaga perbandingan nama semua. Asal iya enda disebut di dalam Bup Kudus, semua nya bula. Dalam wahyu pengujung nya sekali peda kitai menyadi dalam Kristus. Barang siapa iya menoko tambahkan, barang sapa ka nambah tauka ka nulak utai jaku firman dalam nya, sida iya kena ukum kena tulah. Ba wahyu ujung nya sekali je perati kitai. Pemandang jaku Iban wahyu Melayu. Amen. Nya ke bendar iya amat menyadi dalam Kristus. Semua kitai dikangau. Amen. Nya iya madah aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Ti kitai nya semina di dalam Jesus. Aku ngulang sekali da, nadai di dalam pastor ke ngajar kitai tiap minggu. Nama ku madah masa tu? Laban ti kite nya semina ba dalam Jesus aja. Laban iya pun semua utai tauka sumber semua utai menyadi dalam Kristus. Nya ku berani madah baka tu. Nadai orang ulih datai ngagai apai enti enda nengah pastor, father, Maria, bishop, paderi Nama agi tauka ketua-ketua tauka nama-nama nya semina nama aja. Kitai bisi tepelajar ataupun nadai. Menyadi dalam Kristus siko aja guru kitai ko Bup Kudus madah Roh Kudus. Nuan tau ulih macha semua utai tu tang enti Roh Kudus enda bechampur tangan nuan kusung. Aku nadai pemandai tang aku bisi ngembuan ati ti baruh. Ambi ke banding ah. Macha mimit aja, simple aja aku macha tang aku taluk. Tuhan lalu bekerjasama. Tuhan lalu masuk nama nya dalam pengidup aku. Bekerja dalam pengidup aku. Nyadi dalam Kristus. Ambi ke banding. Ukai ga aku madah sida ke pastor peti nya enta deh enda meh ukai. Kitai enda ulih mesti nya okay amen. Kitai enda ulih ngakim orang. Takar ke dikakim kitai nya tadi dipulai ngagai kitai baru. Sapa nuan ti ngakim aku? Tang enti nuan ka ngakim aku, ambi ke banding, ambi ke chuntoh. Akim aku, hakim aku enggau nama enggau Bup Kudus. Hakim aku enggau firman Tuhan ku dalam Bup Kudus. Kitai tu nya tadi. Amen. Hakim with righteousness ku iya madah. Au firman Tuhan ngakim kitai tu aaa menyadi dalam Kristus. Nya utai ku aku. Ngambi kitai tu mereti ngambi kitai tu nemu nama ti ke Tuhan enggau ti ke sebut ku tu nyemetak. Amen. Pastikan di dalam nama nya aaa Bup Kudus pastikan bisi referen iya nya menyadi dalam Kristus. Amen. Ukai nyamai, laban pengawa Jesus semina fokus ngagai Tuhan aja laban Tuhan ti ngasuh iya ngereja pengawa. Nama-nama utai dipeda nuan digaga aku, ami ke banding, nama-nama ti dipeda kitai digaga Jesus dalam pengidup iya, Reti nya tadi ukai nama nya ukai ukai peneka Jesus nya sebenar iya utai ke ka apai iya Tuhan nya tadi. Amen. Nama nama pengawa digaga aku nya meh pengawa Tuhan. Bereti kitai menyadi dalam Kristus. Enti kita bisi meda utai pengawa ti digaga ka aku nyuman ke orang muru antu, ku Jesus. Amen. Apai, iya nya Tuhan tadi, ti ngereja pengawa nya di dalam aku. Bereti kitai, nya ke bendar amat. Mesti mesti nemu au Kristian mesti mesti nemu utai tu. Malu aku enti ku baka aku Kristian aku enda nemu mimit enda ibuh kitai mayuh. Nemu nemu semua utai tu amen. Roh Kudus nemu ajar kitai. Tang sekurang kurang ne tuan nemu baka ni gaya Jesus tuan nemu baka ni gaya amen. Kita anang laban diatu nabi-nabi pelesu udah bisi semua. Enda semua ke madah ke berita firman Tuhan nya tadi nama nya pengidup iya betul magang. Kadang-kadang iya semina ka uhh semina ka menyampai ke tu enggau betul enggau manah tang kita enda nemu baka ni pengidup orang. Nya siti anang ngaga idola. Anang idola tu begitu. Lebuh kitai memfokuskan sesuatu nya lebih agi ari Tuhan, utai nya nyadi idola kitai. Amen. Contoh iya, kitai fokus ngagai pos pastor nemu dua enda ari Tuhan, nya dikira idola kitai. Amen. Laban kitai ngenulu utai bukai sebedau Tuhan. Contoh iya, selalu bekangau ke Maria indai Jesus dalam sampi. Tang kebendar iya amat, Maria nya sebaka enggau kitai tu. Kitai tu orang ti bedosa. Semua mensia udah bedosa ku Tuhan madah. Amen. Nya meh Jesus tu datai. Amen. Beguna ke siku indu ke nya antara Maria nya. Tuan tuan, indai nuan ba belakang nya ngangau ke nuan. Lebuh sida begelumu mayuh dia, bisi siko ngangau ke iya. Tuan ku iya, indai nuan ba luar ngangau ke nuan. Nama ku Jesus? Indai aku, ku iya, indai aku enggau bala saudara mara aku, iya nya orang ke ninga firman aku. Betul iya madah ke Maria nya indai iya, betul. Tang taja pen pia iya bisi madah, orang ke ninga firman aku, nya meh saudara mara aku, nya meh indai aku. Amen. Bisi dalam ba Bup Kudus. Nya utai ku aku. Nyadi, ti kitai nyau ngelebihka Maria ari Jesus, nya salah. Laban Jesus tu endang sigi patut dikedulu kitai ari semua utai. Amen. Anang ngena prinsip utai bukai kitai, prinsip Tuhan ja kena kitai. Amen. Laban iya madah aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Nya utai ku Tuhan. Nya utai ku Jesus. Nadai orang bukai menyadi dalam Kristus. Nya meh. Enti kitai nyu betuai ke utai bukai, ambi ke banding Maria. Amen. Enti kitai nyu betuai ke nya, nama guna Jesus tu madah, Aku deka ngirumka kita Roh Kudus pengudah ku angkat. Aku mesti ka ngagai Apai dulu udah nya aku ngirumka Roh Kudus. Nama guna Roh Kudus nya deh? Nadai dalam ba Bup Kudus nya madah, Aku ngasuh kita besampi dengah meria. Baru aku ninga jaku kita. Ti enda pia, aku enda ninga. Salah, dalam Bup Kudus nadai iya ngasuh mesti nya. Enti ba Bup Kudus iya nadai ngasuh mesti nya, anang. Amen. Ambi ke banding. Tang utai ke sebut ku tu bendar. Iya ke bendar amat. Nama-nama utai da nadai ba Bup Kudus, anang ngena iya. Anang nunda iya. Ukai semina nya aja. Sida pastor, sida father baka ku madah tadi meh. Enda tau sekali-kali. Nya alai baka ku madah tadi, nama-nama pengawa ti digaga Jesus apai iya ti ngaga nya di dalam Jesus. Amen. Nyadi lalu Bup Kudus iya nya jaku Tuhan patut diutamakan ari semua utai. Jelak mata tu dani pagi, terima kasih Jesus laban nuan udah meri aku peluang. Jelak tua anang tua alu angkat berus ngeli semua nama dulu anang guai. Jelak tua alu besampi terima kasih Jesus chukup. Amen. Chukup. Kitai mesti ka nemu sapa Jesus nya. Mesti ka nemu utai ke deka iya enggau juluk ati iya. Amen. Penting nya menyadi dalam Kristus utai ke bansa tu. Nerima Jesus nya reti iya kitai nerima kuasa, kitai nerima pengidup, pemendar, jalai ti kedeka Tuhan sereta runding ti baru ti meruan belama dalam Tuhan. Pembaptisan. Ka iya tua agi mit tauka tua udah besai diatu, enti tua enda percaya ke pengawa nya taja pan tua udah dibaptis, pengawa ti udah digaga nya kusung. Nadai reti, useless. Nya iya menyadi dalam Kristus. Au, bisi ba Bup Kudus. Aku tepikir lalu aku terus madah ngagai kitai semua. Amen. Kitai mesti ka nukar runding kitai. Setiap Kristian iya udah nyerahka diri iya ngagai Tuhan, ngagai Jesus, runding enggau ati iya mesti ka ditukar. Mayuh orang agi kakang ati setengah-setengah tiang suam-suam kuku nya tadi. Nama kebuah? Iya dibaptis, iya pechaya. Udah nya tadi nama nama penyadi iya? Runding enggau ati enda ditukar. Nya ke siti faktor iya man ngasuh kitai tu tak sama aja. Ujung taun dah miring. Hari minggu muai dosa. Uji kitai meratika amat gaya pengidup kitai nya tadi nitihka runding kitai enggau ati kitai. Amen. Laban Tuhan Jesus tu tadi iya nya kayu anggur. Pun anggur ti kebendar. Betul aku madah kediri aku jalai. Aku madah kediri aku pemendar enggau pengidup, ku Jesus. Tang taja pia, aku pun anggur ti kebendar. Nyadi ku iya ditu, Aku tu pun anggur ti bendar, lalu apai aku tu tukang kebun. Iya muai ari aku genap iti dan ti enda bebuah. Genap iti dan ti enda bebuah dijarau iya, ngambika dan nya bebuah lebat agi. Kita udah dituchi ulih jaku disebut aku ngagai kita. Amen. Meruan di dalam aku, lalu aku deka meruan di dalam kita. Amen. Dan enda ulih bebuah ngatika diri, ingat. Dan enda ulih bebuah ngatika diri enti iya enda meruan begempung enggau pun. Enda patut kitai menyadi enda mereti nama tu ku iya ditu. Baka nya mega kita, kita enda ulih bebuah enti kita enda meruan dalam aku. Amen. Aku tu pun anggur, kita nyedan iya. Amen. Ngambi kita bebuah. Orang ke meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat, laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Amat. Barang sapa enda meruan dalam aku, deka dibuai baka dan lalu layu dan lalu layu dan ti baka nya deka dikumpul. Deka digumpul ditikauka ngagai api, aa punishment, lalu ditunu. Enti kita meruan dalam aku lalu jaku aku meruan dalam kita, pinta sebarang utai ti dikedeka kita lalu utai nya deka dikerejaka kita. Apai aku dimuliaka enti kita bebuah lebat lalu nyadi murid aku. Baka Apai ke udah rinduka aku, baka nya mega aku udah rinduka kita. Amen. Meruan dalam pengerindu pengerindu aku. Enti kita ngasika pesan aku, kita deka meruan dalam pengerindu aku. Baka aku ke udah ngasika pesan Apai lalu meruan dalam pengerindu Iya. Aku udah madahka Utai tu ngagai kita, ngambi pengaga aku bisi dalam kita, ngambika ati kita chukup gaga. Tu pesan aku rinduka pangan diri, baka ke baka ke udah rinduka kita. Sorry, aku udah madahka utai tu ngagai kita, ngambika pengaga aku bisi dalam kita, ngambika ati kita chukup gaga. Tu pesan aku rinduka pangan diri, baka aku ke udah rinduka kita. Amen. Nadai orang ngembuan pengerindu ti besai agi ari tu. Datai ke iya nyerahka nyawa diri ke pangan iya. Amat. Aku enda agi ngumbai kita ulun laban ulun enda nemu utai ti dikereja tuan iya. Tang aku udah ngumbai kita pangan laban aku udah madah ngagai kita semua utai ti didinga aku ari Apai. Ulih, sorry, ukai kita ke milih aku. Tang Aku ke milih kita lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Amen. Buah ti tan, nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama Aku. Tu pesan ti diberi Aku ngagai kita, rinduka pangan diri. Rinduka pangan diri. Pengerindu mesti ka bisi dalam tiap-tiap iku Kristian. Kingatka. Ti enda silap aku ba Matius bab 22 ayat 37 enggau 39. Nama utai paling besai? Rindu ke pangan nuan baka nuan rindu ke diri empu? Sayau ke Tuhan Jesus enggau pengabis semengat, pengabis runding, pengabis semengat, pengabis runding. Siti da agi. Reti nya tadi semua pengabis mesti ka abis magang nya. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Peda ba Matius bab 22 ayat 37 ngagai 39. Kitai ulih mereti ke nya. Pina silap aku. Nyadi pengawa Tuhan tu kitai mesti ka ngereja iya tiap-tiap hari ukai paksaan tetapi di dalam firman iya. Amen. Tiap hari kitai di dalam firman iya. Laban kitai tu orang special deh. Orang special ti digaga Tuhan. Tang kitai mesti ka nemu ari siko dosa nya menjalar ngagai semua orang. Nya alai iya enda tau enda nurun. Pia dosa nya ngelaban kitai nyentuk ke pemati kitai. Pia bisi siko orang ngangkat ke kitai. Okay. Ngambi semua nya tadi balance. Iya ke munuh nya bisi, iya ke ngidup nya bisi. Jalai udah digaga, pemutus runding nuan enggau aku. Ni iya. Beri meh jawapan kitai. Jalai udah bisi. Amen. Enti Jesus nyu ngasuh tua, nadai guna iya meri tua free will. Freedom reti nya iya nya kuasa untuk memilih. Amen. Nyadi nya tadi ba John bab 15 ayat 1 sampai 13, 15 enggau 17. Bup John bab 15 ayat 1 sampai 13, 15 enggau 17. Nya alai kitai mesti ka ngembuan pengasih ngagai Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Aku selalu berandauka utai bansa tu, pengasih. Munyi ku Jesus, ka iya tua bekeni gaya tu ka tua munuh diri pan ketegal Tuhan. Enti tua nadai pengasih, tua kusung. Amen. Kusung, useless. Nothing. Kingat ke nya menyadi dalam Kristus. Nya alai, enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku, lalu aku deka minta ari Apai, lalu Iya deka meri kita siku penyaup, iya, penyaup nya tadi Roh Kudus. Penyaup ke deka diau enggau kita belama iya, iya nya Roh Pemendar, Roh Kudus, ke enda ulih diterima dunya, laban dunya meda tauka Laban dunya enda meda tauka ngelala Iya. Kita ngelala Iya laban Iya diau enggau kita lalu deka meruan di dalam kita. Jesus nya Roh Kudus. Roh Kudus nya udah ditu. Jesus empu udah dalam ditu. Kingat, anang kitai mengecewakan Jesus ketegal pengawa jai digaga kitai. Ari pengawa jai digaga kitai nya, nya enda nyalahka ngingatka Roh Kudus iya diregangka baru. Jesus Kristus Iya diregangka baru naka pemedih menyadi dalam Kristus. Ti kitai meda ba Yesayah, dia gamal ne dipeda bala anak buah iya tauka uhh orang ke dipilih iya nya tadi nyunak ngelala iya. Naka gamal Jesus nya ukai gamal Jesus agi nya udah diperiksa, udah ditampal, udah diludah, udah dibukut, udah ga ngena Nama nya mahkota duri dah chua denyeh sida iya dah ga disipat semua gamal tadi enda dikelala agi. Nama reti utai enda dikelala nya? Nama reti enti gamal tu udah enda dikelala nya? Chukup tusah reti nya. Tenaka iya nya. Nyunak kelala agi. Enda nyalah baka ke agi mit aku ngelala kita udah dikayang-kayang aku diatu umur kita udah 50. Ndai ni ku orang ke dikayam ku suba nama nadai meda iya agi. Ooh Serambau ngagai suba ke 50 umur ke 50 udah nya suba. Nai nyin iya meh nyin. Nai nyunak ngelala iya agi aku. Ambi ku chunto aja nya baka kitai bekelala ari mit sampai besai nyadi tu enda didinzah orang tu. Disipat, dipalun. Tak naka muas iya nya. Jesus baka anak domba ngetat kediri empu enda bejaku. Iya nemu utai nya ngelaban iya tang iya masuk enda munyi. Tang kingat, lebuh iya angkat menyadi dalam Kristus, lebuh iya angkat dalam nama Jesus, iya angkat baru ulih Roh Kudus tiga hari menyadi dalam Kristus. Jaga-jaga kitai. Bejaga-jaga kitai. Ukai ka bebalas tang aku udah mandangka teladan ngagai kita udah show off show nama te nya udah madah ke tauka ngena jalai Tuhan firman Tuhan nya tadi nyentuk ka seput aku abis ba kayu regang. Diatu kita bisi kuasa memilih kita ke enggau aku ke ke enggau sitan pilih diri empu. Tang enti kita enda betul-betul enti kitai menyadi dalam Kristus enda betul-betul ngiga Tuhan amat amat dalam kitai agi idup tu paling uhh paling menyesal iya nya tadi kitai nemu utai tu amat tang kitai enda peduli maya kitai betemu enggau Tuhan ila. Amen. Tu ku aku tu tadi orang ke ngelaban Jesus. Mesti kingat kitai ti bansa nya menyadi dalam Kristus. Nya tadi kitai ulih meratika ba John bab 14 ayat 15 sampai 17. Amen. Nya meh ku madah, Roh Kudus tu penyaup kitai. Amen. Roh Kudus tu nemu utai semua. Sapa Jesus nya tadi kitai nemu iya ari Kudus. Tuhan nya tadi kitai nemu iya. Iya nya tadi Roh Kudus mega. Tang kitai mesti ke nemu Trinity iya bekeni gaya. Tang puji Tuhan kitai anak lebih ari patut, anak berunding lebih ari patut. Enda semua orang nemu Triniti nya baka ni gaya utai tu bepusin. Betul sida ulih ngambi perbandingan tu, perbandingan nya. Tang enda semua betul baka ni. uhh orang kitai tu tau nemu utai tu bepusin laban pengawa Jesus tu diluar ari runding kitai. Runding kitai limited tang runding Jesus tu nadai limit. Amen. Nyadi kitai mesti ka nitihka chara Tuhan, prinsip Tuhan enggau juluk ati Tuhan. Awakka kitai nemu pemesai pengeraja Iya ngambika kitai nemu takut. Takut akan Tuhan halaulah iblis maka mereka akan lari. Jaku Tuhan empu baka nya. Sehari tu nuan takut ngagai Tuhan nuan ngereja pengawa sereta taluk enggau Iya, kitai Uji perati enggau manah jaku iya. Halau meh sitan. Buru sitan iya deka lari ari nuan. Nuan dikena Tuhan laban nuan ngembuan takut akan Tuhan. Nama kebuah tu takut? Tuan nemu sapa Tuhan. Amen. Kitai tu udah dichup enggau Roh Kudus dalam kitai. Udah ditanda kening kitai tu. Nuan empu aku, ku Tuhan Jesus. Agi ga kitai enda nemu. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda berhati-hati kitai. Nyadi uhh pengudah tu tadi uhh bisi video disimpan aku. Amen. Pengudah nama nya firman Tuhan tu bisi video disimpan aku mimit baka ke kami bisi Sunday service baka sehari tu nyadi bisi Pastor John enggau Pastor Pauline datai nyadi besampi ke ngagai orang ke tasah ti kena penusah tauka nya tadi uhh ngembuan nama nya pengirau dalam ati kitai tauka stress ku kitai tauka mayuh macham nyadi semua utai nya laban ne diluar Tuhan kitai nemu semua tu ulih muka pintu sitan magang amen. Mesti nemu kitai nya. Nyadi kitai patut besampi ngagai orang pasal nya. Nah ngira keluarga-keluarga ni. Amen. Nyadi maya kami besampi tu puji Tuhan Roh Kudus bekerja ukai kami au kami semina ngaga part kami ti besampi ti beriman ti ngangau ke Tuhan kitai Jesus tauka Roh Kudus. ngereja pengawa dalam siko-siko orang. Amen. Nyadi video yang tadi nentu panjai aku ngelekat ke ditu nama kebuah ukai aku ka suka-suka ka ngelekat tauka ka ngemanyai ke video tu enda menyadi dalam Kristus. Ngambi kitai nemu ah ngambi kitai nemu. pengawa Roh Kudus tu baka ni. Betul, tua enda ulih 100% nemu nemu pengawa Roh Kudus tu. Amen. Tang sekurang-kurang tua nemu ari Roh Kudus madah ke tua. Betul, tua enda nemu baka ni gaya sitan bekerja. Tua ulih muru iya, iya ulih manifest tauka mansut ke diri empu iya baka asap, iya ulih bebali lebuh tua batuk, iya ulih nama nya keluar lebuh tua sawan tua datai deh kena sawan digusak iya. Agi ingat kitai lebuh Jesus enda deh mansang ngagai siti tempat baru abis belayar sida ngena perau nya. Nuan anak Allah Taala ti pemadu tinggi. Anang ngukum kami sebedau maya iya, ku iya. Sapa nuan? ku Jesus. Kami Legion, laban kami tu bala kami tu mayuh. Agi ingat kitai? Nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Awakka kitai nemu Sitan tu bisi, awakka kitai nemu Jesus tu bisi, awakka kitai nemu kuasa Tuhan tu bisi ba tiap-tiap iku orang bekereja menyadi dalam Kristus. Amen. Nya alai kitai enda tau enda betatika pendiau diri empu meratika baka ni gaya kitai tu deh selalu selalu meratika sikap attitude tauka pengawa kitai meh laban tiap orang Kristian iya nemu iya 24 jam Jesus meratika iya tuan enda ulih ngaga pengawa jai. Amen. Enda ulih bebalas laban ba Amsal bab 20 ayat 22 enggau Ibrani bab 10 ayat 30 udah madah aku meh ti tau malas pengenyai orang bukai. Ukai nuan ku Jesus. Titih ke jaku aku tat ke aja ukai nuan. Titih ke aja jaku aku. Jesus udah dulu napi semua utai patut dititih kitai ari belakang. Amen. Terima kasih menyadi dalam Kristus. Nyadi nangka tu dulu. Kitai ke udah subscribe tauka like share nya tadi kitai ngerembai ke pengawa Tuhan tu kitai ulih share ngagai orang bukai. Nadai salah enti baka bisi soalan nya tadi kitai ulih aaa komen ba da baruh tauka ti nyema ne ulih aku pan aku bisi aaa bisi senior tauka lebih bepenemu agi mereti nya tadi dikena Tuhan iya paling penting ngembuan ati ti baruh amen. Roh Kudus enda milih kitai tu tuai, enda milih kitai tu biak. Amen. Tuhan meda ati kitai sebenar iya meh. Enda ngira nuan sapa pangkat nuan sapa, aku meda ati iya. Mensia meda nama ti kepeda tang aku meratika ati orang. Amen. Nyadi anang tusah ati, Tuhan begulai enggau kitai. Amen. Baka ku madah ke selalu, moto kitai iya nya tegap dalam pengarap. Shalom.